But you know say one funny thing about women, if to say na women dey use men do ritual, dem no need to go far. They just call man, "I'm at home, please come." Sacrifice don ready. The only problem wey I get with Nigeria girls be say God give Nigeria girls everything apart from transport. Dem no dey get. From the desk here to Egbeda roundabout, the girl go still tell you, "I don't have transport." 100 naira o. 50 naira. I don't know why girls no dey get transport. Eh? And when she come your house, her bag fit fall comot from your bed. 1008 go come outside. But na who no get transport to come see you? Nigeria girl, once you just tell any Nigeria girl say you like am, her papa go go hospital. Her data go finish. Credit go finish. Hungry go beat her for 2 years. Their handout for school, you never buy am. Once you tell them, but if you no tell them say you like them, everything dey go well. To like Nigeria girl na scam o. That's why some people dey complain. Women, so the girl, e no dey respect me. My brother, listen to me. Women dey respect who dem wan respect. No be wetin you do make woman dey respect you. Na she just wan respect you. You no get anything wey you wan do for woman wey who better pass you no dey offer am. Some men no get conscience. You dey invite girl make girl come see you. The girl tell you say she dey come from Apapa. Dey hear where man dey direct woman. Hello? Yes. So just enter motor going to Mile 2. When you get to Mile 2, enter motor going to Cele. When you get to Cele, cross. Once you cross, you see where they are shouting, "Ikotun, Ikotun, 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 Ikotun." Enter Ikotun. Once you get to Ikotun, you will trek small. You will now enter keke that is going to Igando, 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 Igando. You will now cross. You will now see one kpako. You will now trek, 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 trek near one police station. Just be trekking down, you will see me. Just to come see you under hot sun. See wetin you dey put person pikin. As you dey pass through that stress, another person use Range Rover Sport dey beg am, "Baby, where are you going to? Can I take you out for lunch?" If na you be the girl, swear say you go continue to go where you dey go. That's why girl go tell you, "I'm on my way." Small time she go tell you, "I'm sorry, something came up." Who better pass you dey road? So anything wey you dey do, some guys go dey say, "Ah, my babe, she dey fear me die. Once I do like this, she go maintain." I say, "See you." Even that thing wey you do, wey she just calm down, as she calm down so, she just dey look you. For her mind, the only song wey dey come her mind na, "Oh yeah, see brother, brother, see brother, brother, brother wey mumu." You no know. My brother, forget o, women are powerful. No marry anyhow. Even Bible, Zacchaeus 42 verse 8, say the woman wey you marry na im go determine how long you go live on earth. These women, dem no get conscience o. You know say men get, dem no get o. Oya, when last una hear say heart attack kill woman for Nigeria? Dem no get wetin dem dey think, no dey think anything. The only thing wey women dey think na to hate their fellow women. Woman go just dey see girl wey you no know am before. As the girl dey pass, you go hear, "Ah, you no know am before. Wetin?" Women dey try o. Even women dey fear women. I don ask my neighbor before, I say, "Aunty, you no go una village meeting today?" She say, "No, abeg, I no get strength for women wahala." I say, "Women dey run for women." I come say, "We wey be men, make we dey pull head." Some girls go say, "Don't you know I'm a woman?" Okay, so because say you be woman, make you no get sense. My brother, full adult wey don pass 18 years, to get sense na im be problem. You and girl go dey house from morning till night. You wan comot in the evening, make you go drink. You go squeeze face like where dem test bullet. Say, "So you want to leave me in this house?" But na me and you dey since morning. And you know say women, dem dey do opposite. Men, listen, listen. Before I comot for women matter, women dey do opposite of wetin men dey do. If you like them, they no go like you. If you check well, most of the guy wey girls dey die for na who no get their time. That you wey like them well well, wey fit kill yourself for them, dem no dey. I know say girl wey be virgin to you na prostitute to another person. Hello. Na true o. Girl don come house before now. Tell me, I don't like visiting guys in their house. I say, "Oya, make we go hotel." He say, "Which hotel?" I say, "Make we go Baron Suite." He say, "No." So abeg, that hotel, room 1 to room 8, their bed dey make noise. E dey make quick, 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 quick. And na who tell me say e be virgin o, sir. Hey, na wow. Women are wonderful. And dem dey very smart. Na only woman you and I go dey o. She go just carry head put for your chest, come ask you, "Do you really love me?" I know say if man wan lie, him heart go skip. Your heartbeat go change one, dem no born you well. You come hear, "Do you really love me?" The one wey dey shock me pass, sometimes you and woman go dey, una go lock door, una don play, play, kiss, kiss, comot cloth, comot trouser, comot singlet. As you wan comot boxer, the girl go come ask you, "What are you trying to do?" Wetin e be like say I wan do? Two adults, we don naked. E dey ask me, "What are you trying to do?" Some of them, the one wey dey worse pass, they go allow you comot boxer as you wan plug your charger for socket. You come hear, "There's something I want to ask you. Do you really love me?" You think say I go tell you no for there? Why be say women like who dey lie give them? When they hear, some of them, they will allow you when you don finish. You come hear, they will come dey interview you like say dem be Galaxy Television. Maybe you have gotten what you wanted now. So what are we now? Now tell the girl say we are nothing but pencils in the hand of the creator. Brother, to get money good o. I dey tell people, to fat no be problem. If you fat, get money join am. No go dey inconvenience people for inside keke because of 50 naira. No, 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 Bra Segun, no be you I dey follow talk, man. Ah, me and Bra Shege, we don wan enter keke before now. Now, as the keke see Shege, now he say, "Na charter." We say, "No be charter, carry us normal." He say, "Una no normal." And na Shege he dey talk to. And cause you know say me, I be upcoming Shege. So, Shege, get money. If you no get money, maintain your stature small. See Igwe Henry, he no get money, he get small stature. See Talk Machine, he don dey get money small small, he don dey add weight. Some people say, "Abari, you don fat." I say, "I no slim before, na hungry wan kill me that time wey una know me." You no get money now, that's why you get small stature. If you chop money, your true color go come out. Oh, you think say na your true color be this? DJ play, oh yeah, see, brother, brother.